Ganz vill hunn ech vun hinne geléiert. Well meng Elteren, déi haten och op der Grenz haten déi och eng Brasserie mat Restaurant, gell, an do hunn ech ugefaangen ze léieren an ech huet dat do muss de d'selwecht maachen wéi si, hein. Ouais, les valeurs. Oui, toutes les histoires, vraiment toute une une façon de vivre différente de chez nous, en fait c'est ça. Wou ech kleng war, war ech ëmmer bei menger Groussbom wou an der grouss Vakanz an si huet mer vill vun hirer Kandheet gezielt. Si huet mer Geschichte vu mengem Urgroussbop gezielt, wou hien am Krich war, awer och wéi si gelieft huet, och wéi se zréckkomm ass. Je suis camerounais d'origine. Si aujourd'hui je sais faire beaucoup de mets camerounais, c'est parce que ma grand-mère était là. Donc, quelle qu'en soit la femme qui sera près de moi demain, elle aura cette chance-là d'avoir euh, un garçon qui sait faire les mets et qui peut cuisiner pour elle aussi.